E Arkánor zobinor mazé kuna bokuna zedún néki fuain burá zedún néki asé, ar hoccá fuain óiti, murubbi ókkol óiti, ar ulamaye keram ókkol óiti, ar maiyafuain ókkol óiti, zedún néki asé Arkánor mazé beggún ibá Ahle Yakinor jamaat. Toi aziya Ahle Yakinor jamaat ibáre sáde onorá Saudi Arobor mazé tákiyaró, ar zedún néki Saudi Arobor mazé asó, onorá añárar dúnser murubbi ókkol, ulamaye keram ókkol zedún néki asó, hítara onoráttu keéne de. Onorá beçor mazé gúm zai, air conditioner háwa háiyaró onoráttu gom lagedde néki? E Arkánor zobin iín asé de, edún to masum bacca ókkol, one thal mazé félai de, onorá neçor mazé no dehó. One thal mazé maa boin endilla Arkánor zobin onorár maa boin no néki hín? E Arkánor zobinor mazé engori zulum gorédde, gair komor futbol boniye de hín onorár maa boin ókkol, baf bái ókkol hín no néki? Onoráttu gom lagedde né, air conditioner háwa háiyaró sáde onoráttun héçe kettali gorí gorí aró, Ahle Yakinor jamaat ibáre sáde onorá sáde mone hoódde héndilla sáde rekod ókkol dálodde, kiyólla goródde ekká hoóse onorá? Eén tháijjo néki, dúnser mazé zedún néki manúic ókkol asé, fua, burá, maiyafuain, morotfuain, ulamaye keram ókkol, juan bái bái ókkol zedún asé, ín beggún, onorár eçé mani ki cíñor uddá no rakí añára. Añára eçé cíñor táito no diyum hoóidde, onorár eçé guccá ókkol asé de no né? Maa boin ókkol, bái boin ókkol, zedún asé, ín onorár cíñor uddá no táibo, onorá héndilla buijjó yá. Onorá ainda muúntun, zendilla néki onorá, zendilla néki Ahle Yakinor jamaat ibáre dide, zendilla néki onorá sáde mani ki goró, rekod dálibálla bóli erada goijjó, erada yían zoldi tuli félo. Zodi no tuló de óite gile onorá, e mesej yían fúniyaró, onorá zodi no tuló de óite gile erada yíanoré, bodoliyó no félo de óite gile, fúniba diri dui ek dinor bútore onorár hát guccí ín táke né náki no táke de yían. Incálla, incálla hoóidde, summa incálla hoóidde, Allar kosóm hái hoóidde, e dúnsa farar mazé zedún néki onorár ki ókkol asé, egana guccí ókkol asé, ínoré ehón ehón añárar toiyar, ehón ehón toiyar añárar. Eçé murubbi ókkol hafedde, hafedde hotá ín onorá ín hotá ín fúniyaró. Eçé ehón añáráre ezazot dóna, ehón añára tuli félaiyum hoódde ehón. Onorá héen tháijjo néki air conditioner mazé gúm zai gúm zai, beçor mazé boói boói gúm zai gúm zai sáde, onorá sáde háwa hái hái aró sáde, gom gom hái hái aró sáde, kettali goródde onoráttun. Mogor ainda muúntu ín fúna no foré fana. Meérbani gorí onorá awaz bon gorí félo, zodi bon no goró de óite gile añára, onorár ar motto zodi ín fúni baade zodi ar motto zodi mesej oinno héndilla Ahle Yakinor hélaf zodi hotá hoódde héndilla fúni do, Allar kosóm hái hoódde onorár hát guccí ín uddá ezzon uddá mani eçé basito no diyum. Ek cíñor uddá táito no diyum hoóidde. Aññí Moloi Yasine hoóidde, dúnser Moloi Yasine hoóidde yá. Ar hás gorí onoráttu zodi héndilla erada tuilto mone no hoódde óite gile honikóre táito no diyum né. Ar onorá zodi erada zodi hían bodoli félodde óite gile ehón ehón, ehón ehón bodoli félo. Ar hás gorí dúnsa farar ze báiyain ókkol asó, ulamaye keram ókkol, murubbi hózarat ókkol zetará asó, hítara onorá Ahle Yakinor tamam Arkanor Ahle Yakinor jamaat ibáttun sáde onorá maf sai félo. Ar onorá maf no soódde óite gile, onoráre añára hámaha, e dúnse así hítara, beggúne hámaha onorár hát guccí ínor sáde ehón ehón cíñor uddá hári félaiyum de ehón. Sáf gorí kotol gorí félaiyum de. Zendilla añára ehón tíyai kaferor mukabela tíyai bóle añára ehón toiyar ói giyói de no né. Añárattú hátiyar no lager, añárattú honó kessú no lager. Incálla nizor jan asé de endilla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah fare de. Honikka no fare. Wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Allah Kuranot hoiyé, izzot Allar átot, beizzot Allar átot. Ehón ibá ehón Arkanor mazé zibá néki Gozwaye Hind bóli hoiyé aró sáde, añárar Abu Ammar Jununi, ibá zendilla hoói di félaiyé, ehón añára Gozwaye Hindolla bóli beggún toiyar ere. Eçé honikka no tákiyum añára. Incálla, incálla, añára hámaha Arkan yían añára nizor hún bacái añára azadi gorí loiyum. Onorá Saudi Arobot táiti meérbani gorí aró e Ahle Yakinor jamaat ibáttu sáde ehón ehón ki gorí félo, ehón ehón maf sai félo, onorá maf no soóde héndilla zodi añára fúni do, añára incálla hoóidde summa incálla, e Arkanor zobin yíanor mazé dúnser inor mazé onorá hát gucíre añára táito no diyum. Aññí Moloi Yasine hoóidde dúnser Nuruzzamar fua. Onorá sinile sinitto aró Rubbainna aró Nuruzzama hoóde Nuruzzamar fua. Rubbainna aró Nuruzzama hoóde ibá honnúa hoi faro né? Maá sóiya giya Sóiyed Mahammodor fua Nuruzzama, Nuruzzamar fua ar Moloi Yasin dúnsere hoóidde. Moloi Jamal sáb one húciyar ói zogói. Ó Moloi Jamal sáb one húciyar ói zogói. Moloi Abul Fiyas sáb, añár nana Moloi Abul Fiyas sáb one húciyar ói zogói. Ar burá buri zedún asé onorá húciyar ói zogói meérbani gorí. Ar húciyar no ódde óite gile Moloi Jamal sáb onor sáde nati futi uddá añára táito no diyum né. Ó Moloi Abul Fiyas sáb, one añár nanare hoóidde Moloi Abul Fiyas sáb, onor ze gurufór mazé ziíne néki rekod ókkol dháler, onorá beggúne one hoói di félo ehón ehón, mani onorá ze gurufór mazé asó manúic ítarare ehón ehón hoói di félo, e dúnser mazé asé ítarare ehón ehón añára ki gorí félaiyum, ehón ehón añára kotol gorí félaiyum, sáf gorí kotol gorí félaiyum de. Añár hotá buzí faijjó bóli acá gorír, onorá honó hotá añár torfóttu biyadobi faile onorá maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.